الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم لرضاء الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح مرب روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين ولأرواح والدينا ووالديكم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد bapak-bapak, para habaib, alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sampian seberataan. Bapak Ibu hadirinul hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, barakallahu hayatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberkahi hidup kita seberataan. Marilah sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim serta bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian tidak lupa senantiasa ulun menyampaikan, menghaturkan ribuan terima kasih kepada panitia dan kepada sampian seberataan yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi kajian rutin subuh Rabu yang pada subuh ini jadwal abah ulun, tapi beliau masih ada ulur belum datang. Ada aja kontak WA, bahabar ini di makam Nabi Hud, ini di makam Sohibul Maulid, ada aja kontak. Alhamdulillah, mudahan guru-guru kita dan keluarga kita disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sini ada juga ulun mendengar ada apa ngarannya pasien bini ulun, nang laki sidin berkisah bini ulun tulak juga ajar. Ada juga yang tulak rombongan sekalinya ulun kada tahu. Alhamdulillah, mudahan nang tulak sehatan berataan, kita nang di sini juga sehatan berataan. Atas jasa baik yang telah diberikan
Ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan aufar. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Takajud diopang ada yang bawa obat di jamaah, bawa obat berkisah. Lawan bini ulun berkisah di rumah. Kita berdoa mudahan diberikan senantiasa kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat, salah satu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kadang mengarasi. Jangan tapi dikarasi. Pokoknya apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jangan tapi dikarasi. Hendak sehat terus kada kawa kita. Ada waktunya garing. Kayak ulun misalkan selismaan misalkan kada kau digarasi, tapi kita berikhtiar fatadawu berobat, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala berobat. Allah juga yang menyembuhkan. Artinya kita disuruh ngaran hamba ini taat apapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kita umpati dan kita terima. Jangan tapi dikarasi ujar orang tuh bawa betanang. Ya kalau ujar kakak-anak ini bawa betanang musuh harat. Lain salah itu tuh musuh harat jar. Bawa betanang Allah Subhanahu wa taala nang harat. Kita ini kan hamba. Jangan tapi dikarasi. Makanya itu kita ini hamba senantiasa mengingatkan lawan kita tuh bacaan subuh tuna la ilaha illallah. Kada ada apa-apanya artinya gitu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada salah satu riwayat di dalam kitab Ma min yaumin illa wa yanzilu minas samai. Ma min yaumin illa wa yanzilu minas samai khamsun minal malaikah. 5 malaikat. Di antara hari-hari kita, di hari-hari kita itu ada yang kita kada tahu. Di setiap hari kita itu ada turun 5 malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahaduhum bi Makkah. 5 malaikat di 5 tempat. Yang pertama turunnya di Makkah. Ada malaikat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Makkah Al-Mukarramah. Watsani bil Madinah. Yang kedua diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Madinatul Munawwarah. Watsalis bi Baitul Maqdis. Yang ketiga di Baitul Maqdis, Palestina. Warrabi' bi maqabiril muslimin. Yang keempat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di makam atau di kuburan kaum muslimin. Wal khamis bi aswaqil muslimin. Dan yang kelima, ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala turun di pasar-pasar atau tempat orang berjual beli, berdagang. Fa ammal ladzi yanzilu bi Makkah fayunadi. Ujar malaikat yang turun di Makkah, mereka menyerukan atau berseru, memanggil. Fayunadi ala man taraka faraidallahi ta'ala faqad kharaja min rahmatillahi ta'ala. Ujar para malaikat itu yang diturun di Makkah mengatakan, ingatlah
Man taraka faraidallahi ta'ala faqad kharaja min rahmatillah. Siapa-siapa yang meninggalkan kewajiban terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya inya itu lepas dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini pengingat pelajaran bagi kita. Nah, karena hidup kita ini kita harapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ujar para malaikat, siapa-siapa yang meninggalkan kewajiban terhadap Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya mereka itu lepas dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, kewajiban kita banyak. Yang wajib dulu yang utama syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa itaiz zakah. Yang wajib itu wajib. Artinya perintah Allah Subhanahu wa taala kita kerjakan. Kalau kita meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala, berarti kita beliung atau kada hendak menerima rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Apapun perintah Allah kita kerjakan. Nangaran ujarulun kita ini hamba. Hamba itu inggih pun ujar orang Banjar. Napakah ujar Allah terima umpati terus giringi Allah Subhanahu wa taala. Jangan dihual. Kadang kita ketuju mau hual lawan Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampai kita menghual, artinya kita menentang lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita menghual kuitan aja kayak apa? Kuitan sarik kada. Apalagi Allah Subhanahu wa taala kita hual. Mudahan kita senantiasa mendapatkan rahmat. Utamanya rahmat Allah Subhanahu wa taala, taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kawa menjalankan segala perintahnya. Apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama tadi. Wa ammal ladzi yanzilu bil Madinah. Kemudian malaikat yang turun di Madinah. Fayunadi ala man taraka sunanan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqad kharaja min syafa'atih. Ujar para malaikat yang turun di Madinah. Barang siapa atau sesiapapun yang meninggalkan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang meninggalkan sunnah Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya mereka itu tidak akan mendapatkan syafaat daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka kita diingatkan kalau fattabi'uni qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Umpati aku ujar Rasulullah, kalau kalian cinta kepada Allah, qul in kuntum tuhibbunallah, katakanlah wahai Muhammad, apabila kalian cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni, umpati aku ujar Rasulullah. Apa aja sunnah Rasulullah gawi, nang kawa kita gawi semaksimal mungkin selama kita hidup di dunia. Mumpung masih ada kesempatan. Kadang ulun pribadi usikum wa iya nafsi, kadang ulun pun kita itu lepas dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang ada sadar lepas daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, nang kadang ulun lepas lah. Ulun pribadi pun kadang lepas. Saruan penganten misalkan di gedung.
Ya kah? Kadang nih wah ini zaman wah ini orang saruan di gedung lah. Yalah, banyak di gedung kan. Maksud ulun. Hibak orang saruan. Makan habis kursi. Jadi makannya berdiri. Maka sunnah Rasulullah lah apa? Janganlah kalian minum la yashrabanna ahadukum qa'ima. Kiasnya bukan hanya minum aja berdiri itu. Janganlah kalian makan minum utamanya kan hadis itu, tapi kiasnya makan dan dua sama. Janganlah kalian makan dan minum sambil berdiri. Nah, sunnah lepaslah dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita kada sadar karena terdempet atau terdesak kadang itu. Makanya kadang-kadang ulun mencari pandalan supaya bersandarnya. Walaupun supaya kada berdiri, apa caranya? Cari pandalan atau hadang antri dulu. Atau kalau disamakan, bersalaman aja. Saluan bulik. Salam cuma lagi muhat, nasetar muhat dulu. Silaturahim tersambung. Kadang indah juga bakajal-kajal antri makan dah. Bapak Ibu hadirin wal hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanan kita harap kita hendak syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ujar malaikat tadi, ala man taraka sunanan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang meninggalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya inya itu kada mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanan kita hunting nih di dunia ini syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak nang kadang alapas. Masuk masjid baris kanan. Kadang hancap pak masuk langkah baris kiri. Padahal sunnah Rasulullah masuk baris kanan, keluar baris kiri. Sampai Habib Umar mengajarkan kepada murid-murid beliau. Kita keluar masjid baris kiri. Masang sandal pian baris apa? Kanan. Saking apiknya sih dia nang kayak apa caranya nih? Kan keluar baris kiri. Tuh. Pian melangkah kalau ini sih orang contoh kan tuh kamera. Keluar masjid keluar lah. Kita baris kiri. Kadang melangkah langsung. Nya ada hitungan masjid itu pintu. Ada juga lantai terakhir masjid. Kadang lah hitungan masjid. Mana dulu lantai. Kadang kita hendak memakai sandal. Kan keluar kiri tadi. Ya apa caranya? Supaya memakai sandal sebelah kanan. Kadang orang kan melangkah tadi sebelah kiri keluar masjid. Sandal dulu kiri jadinya. Kadang. Kayak apa caranya Habib melajarin Habib Umar. Pak Apik sih melajarin lawan murid-murid. Keluar baris kiri, jajak dulu sandal sebelah kiri. Pasang sebelah kanan. Kadang orang hendak berhancap-hancap. Keluar masjid langsung masuk kiri. Nah, itu saking apiknya Sidin. Saking apiknya Habib Umar melajari lawan murid. Hendak supaya mengumpati daripada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kawa kita gawi kita. Masuk WC toh. Ampun saking parut sudah buglorok menggurak. Sakit parut. Hancap. Timbul telangkah sebelah kanan padahal sunnah Rasul melangkah masuk pada dalam WC batis kiri. Nah, banyak sebenarnya sunnah Rasul Habibuna wa Syafi'una Muhammad yang kecil-kecil di sekitar kita kada kita perhatikan. Kadang itu kada kita perhatikan. Nang kecil ning itu padahal kawa kita ambil kita gawi kada tanpa ada apa ngarannya
tanpa ada beban atau gratis ibaratnya tah. Kalau kita gawi, kita ambil pahalanya, kita putiki. Neng masalah kecil-kecil itu ya sebenarnya kalau kita perhatikan. Kalau kita hendak mendapatkan syafaat daripada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, banyak contoh yang lain. Hendak kita tuh mengharapkan syafaat daripada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam di dunia maupun yang utamanya kelak di negeri akhirat, utamanya di akhirat. Syafaatul uzma. Nang kawa kita ambil, kita putiki semaksimal mungkin kita ambil. Jangan lepas apapun nang kawa kita gawe. Contoh tadi makan. Makan jangan berdiri, duduk. Nah, itu sunnah Rasulullah SAW. Di antaranya banyak yang kadang kita perhatikan di sekitar kita aja padahal. Masuk masjid, keluar masjid memakai sandal sebelah kanan, baduhulu dan lain sebagainya. Maka kita mengharap tadi ujarulun, kita mengharap itu syafaat daripada Rasulullah SAW. Bila kita dapat syafaat sidin, selamat sudah. Itu jadinya selamat sudah dunia dan akhirat. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amma alladhi yanzilu bi Baitil Maqdis fayunadi ala man iktasaba malan haraman lam yaqbalillahu ta'ala sa'ira a'mal. Sedangkan malaikat yang turun di Baitul Maqdis berkata, menyerukan kepada manusia, barang siapa maniktasaba malan haraman, barang siapa nang makan harta haram, lam yaqbalillahu ta'ala sa'ir a'mal. Siapa nang memakan makanan nang haram, hasilnya dari yang haram, tidak akan diterima segala amal ibadah. Maka zaman wahini pian, masya Allah, akhir zaman tadi layak gambaran daripada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Layatiyanna 'alan nas zaman, layatiyan-nasi 'alan nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halal amin haram. Rasulullah tuh wanti-wanti sudah mulai zaman bahari, zaman sidin. Akan datang suatu zaman, suatu waktu, orang atau manusia kada menghirau, la yubali bima akhadha, kada memperhatikan lagi sudah. Inya nang diambil ni nah, harta nang diambil, rezeki nang diambil dari halal atau haram. Artinya zaman wahini nya kukut darau. Orang bahari itu kukut darau. Kukut barau ambil kada tahuai, pokoknya asal jadi duit. Nah, pokoknya asal makan. Nah, zaman wahini. Padahal sudah diingatkan ke kullu lahmin nabata, setiap daging nang tumbuh dari sesuatu nang haram, maka amal ibadah kita akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya apik benar. Ingat ulun bahari biing beelang. Ya ulun bahari itu lagi ulun belum tulak sekolah, dibawa oleh abah beelang wadah. Abah guru, Allah yarham sumpul di kamar paneran. Kisah Sidin Amin, Muhammad Amin dan tuh halus tuh kan hafal Quran, sudah halus banget sudah hafal Quran. Dia takuni abah, apa rahasianya bro? Anu soalnya ngajar Amin nih, Muhammad Amin nih, lain daripada yang lain di sini. Makan tuh kada mau inya dijulungi makanan yang tukaran bungkus-bungkus tah. Kada mau makanan yang langsung jadi aja. Makanan luar nih, nang ibarat langsung jadi. Apa nang dimakan?
nasi bekecap, kadang beiwak, jadi iwak hidup tuh, arwan kah apa, mulai halus tuh. Saking terjaganya benar, makanya Laksmana lagi halus sudah hafal Quran. Nah, itu kisah Bahari, ulun masih ya kericikan lah, masih SD Bahari itu belum sekolah, dibawa abah, hendak pepadah juga selajur sekolah, menyesal juga ulun Bahari itu kenapa ada umpat, ibaratnya ada kenapa balah Bahari juga ini ngaran. Itu pengaruhnya takdir Allah Subhanahu wa taala. Disuruh sekolah dulu. Bahari kenapa kada dijulung aja lu sekali di situ tuh nah, disuruh jadi apa di situ aja. Jadi babu kah, lawan sidin gitu nah. Jadi khadam sidin. Kenapa kada gitu Bahari bah gitu. Iyalah ya bah, tapi takdirnya disuruh sekolah, umpati disuruh belajar. Jangan terpikir, nah dibuang ke situ aja sini sekalian. Nah. Mungkin sekolah ke Darussalam mungkin dulu mungkin ya. Tapi disuruh ke Jawa. Banganga di sini. Jabah guru Bahari itu di ludahi sini tuh aja sekolah di sini. Biasanya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha semaksimal mungkin mencari rezeki yang halal agar amal ibadah kita lancar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amma alladhi yanzilu bi maqabiril muslimin, sedangkan para malaikat yang turun di makamnya kaum muslimin, fayunadi ya ahlal maghabir, mereka menyerukan, wahai penghuni kubur kaum muslimin, bimadza taghtabitun wa ala madza tandamun. Apa ujar para malaikat? Wahai para penghuni kubur, apa yang bubuhan pian handaki dan apa yang bubuhan pian sesalkan? Fayaqulun nadamatuna ala ma fata min a'marina. Ujar penghuni kubur nang kaum muslimin nya turun malaikat di kuburan muslimin. Kami ini menyesal. Kami ini iri. Kami ini hendak menambah amal terhadap apa umur yang telah kami tinggalkan. Artinya nang kayak ini. Nadamatuna ala ma fata min a'malina. Penyesalan kami adalah apa yang telah terlewat dari umur-umur kami selama hidup, lepas daripada kada sampat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada sampat ibaratnya dulu semalam kada sampat membutiki apa nang kada sampat kami gawi, apa nang kada sampat kada sawat kami ambil, itu nang kami sesalkan. Padahal umur kami dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kami kada menggawi, tapi kami kada mengambil kesempatan itu. Itu nang kami sesalkan benar. Jadi usikum wa nafsi, ulun menasihati diri ulun pribadi dan kita. Kadang ya, terpikir kadang. Ulun belang rumah semalam lawan mama. Nah, Anum anaknya Allahu yarham apa siapa? Arifin Ilham, si Amer berapa ada umur? 20 tahun kan 21. Anu kada garing benar. Kada garing lawas kita nah bakajut. Mati halai aja mama. Berkisahan di rumah. Jasidin habisan sudah nang tuanya di kampung. Berteleponan lo di sana membahas itu ya. Kisah nih. Bisa kita sumat lagi sih deh. Nah. Jadi pengingat artinya itu kita itu kadang harus apa
disetrum ujur orang tua ini tuh harus ada disentil sedikit tuh. Kadang kita harus ikat. Kita ini pasti sudah nang jelas saja toh. Kalau nang kayak ini. Ini musim hujan ngelaben lah. Musim hujan. Kita sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala lawan musibah banjir. Ya kalau banjir lah ini malah apa kenangannya banjir lah. Masuklah sawat rumah pian. Masuk, ada yang masuk rumah lah. Ulun di benuanya di rumah Abah itu sawat masuk sedikit benar. Tapi sawatnya angkat-angkat juga bang, hambal basah dan lain sebagainya. Semalaman pernah ada naik di rumah ulun di Citraland tuh alhamdulillah ada masuk, tapi halaman bang basah calap juga. Nah, ini musim hujan. Daerah saudara kita kaum muslimin yang di hulu sungai Berabai tuh ulang-ulang banjir pulang. BNPB ini prediksi semalam kan ada prediksi, ngaran prediksi itu apa bahasa kita tuh ya? Apa bahasa kita nih? Perkiraan lah. Nah perkiraan aja hanya perkiraan nih kita kena bisa mungkin ada menghadapi pasang pulang. Oh macam-macam persiapan karena ada prediksi aja hanya ibaratnya perkiraan deh. Ini perkiraan ada banjir pulang nih kena nih ibaratnya nih BNPB kan lalu aja bersiap menanggulangi ya kok apa got diganali perahu karet bertambah nukar. Persiapan ini macam-macam. Itu persiapan. Hanya itu prediksi. Itu hanya prediksi sudah abut bersiap-siap ini itu. Ya kah? Pian prediksi. Wah ini mudahan gak ada banjir misalkan. Ditinggi halaman dan lain sebagainya. Ini hanya perkiraan aja. Belum pasti. Kalaupun datang juga kada lawas juga. Satu mata aja banyak. Ambil pulang. Kan? Coba kita berpikir. Itu hanya prediksi. Kita sudah bersiap macam-macam. Nang jelas-jelas akan kita hadapi maut dan akhirat itu jelas. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa banihi wa sahibatihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Jelas sudah. Di dalam Al-Quran itu dijelaskan kalau sudah. Kita kadang kau beliung, nang sudah pasti ini dalam Al-Quran. Di mana hari itu, di hari akhirat, pada hari itu manusia nabukah dari saudaranya. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa ummihi wa abihi. Abah mamanya juga kada terperhatikan lagi sudah. Wa sahibatihi wa banihi. Ini masing-masing aja lagi nah. Kawan kada terperhatikan lagi dah. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Setiap orang dari mereka pada hari itu mempunyai urusan masing-masing yang sibuk masing-masing sudah mengurus diri. Itu sudah jelas, kada prediksi lagi. Mati itu jelas. Pasti. Nang prediksi aja bubuhan kita ini bersiap macam-macam, masa kasan nang sudah pasti kada bersiap. Aneh lah. Nah, ini sebagai setrum kesan kita itu ibaratnya. Pendorong lah ibaratnya. Jelas sudah nang jelas-jelas saja kita. Jadi supaya kada terlalu kancang benar lawan dunia nih. Kadang ya tadi terlalu kadang kita terlalu fokus kancang di sini aja. Nang jelas pasti di akhirat kada terlalu kencang. Seharusnya balance minimal benar tuh balance. Balance itu seimbang, dunianya iya, akhiratnya iya. Kalau perlu akhiratnya yang lebih kencang daripada dunia. Karena itu jelas sudah. Kalau banjir itu prediksi aja. Bersiap sudah macam-macam. Masa kasan mati, kasan akhirat kita kan ada persiapan. Aneh berarti. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bubuhan yang ditakuni malaikat itu kami menyesal ujar para ahli kubur nih itu.
Apa nang buhan pian sesalkan? Karena waktu umur kami diberi umur panjang, kami kada gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. ونغتبط بأهل الجماعات لقراءتهم كلام الله تعالى وتذاكرهم بالعلم وصلواتهم على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفارهم لذنوبهم ونحن لا نقدر على شيء من ذلك. Ujar ahli kubur itu, kami menyesal, tupang judulnya. Nah, ngaran nasi sudah jadi bubur, tak lagi sudah. Penyesalan itu kada mungkin di awal, pasti di akhir. Kami iri, ujar penghuni kubur itu, lawan orang nang selalu rajin sembahyang berjamaah. Ya alhamdulillah kita itu. Tanda syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, umur panjang, sehat ada, bisi mobil ada, turunakan takutan. Kada takutan hujan ya. Bagi nang bisi mobil. Pas kena hujan lah, lihat ya besusun mobil. Kada apa-apa. Jangan menganggap diri bersombong, hendak bersombong turun mobil kada. Ini mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala supaya kawa turun berjamaah. Kada apa-apa bang mobil. Hujan harinya. Nang kada bisi mobil bejas hujan. Munnya kawa, munnya lagi sehat, munnya panjang umur. Alhamdulillah. Jadi kada ada hendak bersombong itu. Artinya kita mensyukuri ini nah nikmat diberi Allah, mobil ada diberi, pakai kasan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya ini jadi saksi karena di akhirat, oh aku ini ditunggangi juga. Ditunggangi Masjid Al-Mu'minin gitu nih. Kada ditunggangi kasan Balamian aja. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iri bubuhan ahli kubur itu dengan orang yang kawa senantiasa membaca Al-Quran. Wa salawatihim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, nangka senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di masa hidup ini nadamatuna ala ma fata min a'marina. Aku hiri lawan orang nang senantiasa ingat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat tasbih, baca salawat. Ingat orang yang senantiasa ke majelis, umpat maulid dan lain sebagainya. Aku menyesal. Aku hiri lawan bubuhan yang itu. Aku hiri lawan orang nang senantiasa wastighfarihim lidunubihim. Orang nang senantiasa istighfar terhadap dosa-dosa yang telah dilakukan mereka. Padahal sama-sama nih. Sama-sama berdosa, tapi mereka beristighfar. Aku hiri. Ujar ahli kubur. Wa nahnu la naqdiru ala syai'in min dzalika. Sedangkan kami, ujar para ahli kubur nang muslimin itu, kami sudah kada boleh lagi melakukan nang itu. Kada lagi ibarat kita. Nang kami apa lagi? Kiriman bubuhan anak buah. Amal ibadah nang telah kami gawi. Sedekah nang kami beri kepada nang memerlukan. Pada masjid dipakai ini, itu nang dihadang lagi. Kami kada kawal lagi sudah sembahyang kada kawal lagi, apa lagi? Istighfar kada kawal lagi, baca selawat kada kawal lagi. Nang kami harapkan hanya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat dari yang diharapkan. Makanya orang kan meninggal dan sidin dapat rahmat jadi. Itu kan kita berdoa, orang-orang sudah meninggal. Nang kami harap pada lagi kiriman awaladin salihin yad'u lahu, anak nang soleh nang ingat lawan nang sudah nang meninggal, nang orang tua. Ilmu nang bermanfaat, sedekah jariah nang senantiasa jalan terus. Itu aja lagi nang diharap. Kada kawal lagi. Hendak tadi sembahyang hendak lagi tapi kada kawal. La naqdiru ala dhalik. La naqdiru ala syai'in min dhalik. Wa amma alladhi yanzilu fil aswaq fayunadi wa yaqul ya ma'syaran nas mahlan fa inna lillahi ta'ala satwatin wa niqmatin faman khasya satwatihi wa niqmatihi falyudawi jirahatahu hatta yatuba min dhunubihi syawwaqnakum
falam tashtaqu wa khawwafnakum falam takhafu. Laula rijalun khusya'un wa sibyanun rudda'un wa bahaimun rutta'un wa syuyukhun ruq'un lasabbu alaikumul adzaba sabba. Nang malaikat nang terakhir turun di pasar-pasar itu, ada riwayat lain mengatakan turun di majelis-majelis ilmu. Wahai manusia, tanang-tananglah ikam. Tanang-tanang. Ya tadi, bau betanang. Bau betanang, tanang. Jangan gerasah, gerasah. Tenang-tenanglah, ujar Allah. Sebab Allah itu menentukan balasan hukuman masing-masing. Sesiapa barang siapa yang takut atas pembalasan Allah, maka hendaklah dia segera memperbaiki dirinya dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Khawwafnakum falam takhafu. Kami ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa takut. Tetapi kamu tidak takut kepada Allah. Oh iya, ngelawan Tuhan tadi. Seandainya kalaulah kadada orang-orang yang khusyuk senantiasa beribadah kepada Allah, sibyan rudda'un, kadada bayi-bayi yang masih menyusu, kadada wabahaimun rutta'un, binatang peliharaan, wasyuyukhun ruq'un, kadada orang-orang yang tuha-tuha nang senantiasa ruku' dan sujud kehadrat Allah Subhanahu wa taala, niscaya ditimpakan atas kita siksa dan azab langsung. Ya kan Allah kadang memandang bubuhan nang bayi-bayi masih halus menyusu, orang nang tuha senantiasa ruku dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya tak ada nang itu, langsung diturunkan Allah Subhanahu wa taala ujian bala. Usikum wa nafsi, mudahan kita tuh senantiasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah. Kawa ingat nang pasti itu nah, nang pasti datang, nang prediksi aja hanya belum jelas. Kita sudah nang prediksi aja bersiap, apalagi nang sudah pasti, ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai pengingat aja nih, wakila li ba'dil hukama, ini tambahan di bawah hadis. Sebagian para hukama, wa ma lana nasma'ul ilma wa la nantafi' bih. Artinya apa yang menyebabkan kita mendengar kan rancak menuntut ilmu nih. Kita ulun, kita ke majelis rajin, kemana gua ada guru kita umpat, kemana majelis kita mendengar, wala nantafi' bih. Kenapa? Jadi ilmu nang kita tuntut nih kadang nantafi, la nantafi, kada bermanfaat bagi diri kita. Apa penyebabnya? Di antaranya sebagai pengingat aja. Faqala lahum li khamsi khisal, ujar para hukama, nang kita terancam menuntut, tapi kenapa kada kawat amalkan ilmu yang kita tuntut? Kita tahu sudah, tapi kada kawat amalkan. Apa penyebabnya? Awwaluha qad an'ama Allahu 'alaikum falam tashkuru. Allah memberi nikmat lawan kita, tapi kita kadang mensyukurinya. Itu kadang. Ya tadi salah satunya nikmat diberi Allah, sehat, umur panjang, mobil, tapi kadang digunakan. Wathani idza aznabtum falam tastaghfiru. Penyebab yang kedua, kamu telah berbuat dosa. Idza aznabtum falam tastaghfiru. Kita ini melakukan dosa, tapi kita kada memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita kada rancak, kada rajin membaca istighfar, memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Wasalits lam ta'malu bima alimtum minal ilmi. Kamu tidak suka mengerjakan apa yang sudah kita tahu, padahal kita sudah mempelajarinya di majelis ilmu. Nah itu yang kadang ilmu kita jadi kadang bermanfaat. Wa sahibtum wa sahibtumul akhyar wa lam taqtadu bihim.
Kita ini bakawan bersahabat lawan orang nang baik, tapi kadang kita kadang mengumpati meniru amal kebaikan mereka. Ah, kita melihat nih di sana ada bagus, di jiran tetangga bagus. Ini sudah sesuatu yang positif itu nah. Sesuatu yang memancing kepada yang bagus-bagus, tapi kita kadang mengumpati. Nah, itu kadang. Kemudian yang terakhir, nah ini yang bagus pengingat kita. Wadafantumul amwat falam ta'tabiru bihim. Kita umpat kadang itu menguburkan orang yang sudah mati. Tapi kita kadang mau mengambil iktibar. Kadang kita kadang mengambil iktibar. Ini kita mengantar orang meninggal, jiran tetangga, di sana, kuitan, paman, dan lain sebagainya. Kita mengantar nih ke kubur, tapi kita kadang mengambil iktibar. Acuh ibaratnya tuh, kada tahu menahu. Seakan-akan merasa diri ini hidup abadi. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita senantiasa diingatkan, diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, taufik dan hidayahnya oleh Allah Subhanahu wa taala, awak senantiasa ingat nang pasti itu akan datang. Nang prediksi itu belum tentu. Dan harapan kita mudahan kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ini saja sebagai pengingat diri ulun pribadi dan pengingat kita seberataan. Mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, banyak-banyak minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh inna ilallahi raghibun.